Хуымӕтӕджы не рхъуыды кодтам, уӕлахиз нын чи рхаста, уыдонӕй иуы. Йӕ цард ӕмӕ йе нӕниздзинад Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд чи нӕ бавгъау кодта, уыцы ӕфсӕддонты номхыгъд у тынг дӕргъвӕтин. Милдзыхты Хадзымырзӕ тохы быдыры йӕхи канд хъӕбатырӕй нӕ равдыста, фӕлӕ ма райста Советон Цӕдисы фыццаг хъӕбатыры ном дӕр Цӕгат Ирыстонӕй. Хӕстӕй куы ссыд, уӕд сабыр царды бӕрнон бынӕтты фӕкуыста. Йӕ цардӕй ахицӕн фынддӕсӕм майы 1998 азы. Йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй цӕмӕй ӕргом фӕлтӕр фылдӕр базона, уый тыххӕй нӕ студимӕ уазӕгуат ӕрбахуыдтам йе рвад Милдзыхты Барисы. Барис, изӕр хорз. Кӕй зӕры хорзӕх. Барис, куыд дын бавӕйы Хадзымырзӕ? Ӕрвадӕлтӕ стӕм, фӕлӕ йемӕ ӕнгом цардыстӕм. Елхотаг лӕппуйы цардвӕндаджы тыххӕй ма нын радзур нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Ӕппӕты фыццаг хъайтардзинад равдыста цыппӕрдӕсаздзыдӕй. Уӕд куыста почтальонӕй ӕмӕ Хъомгӕс фӕрынчын ис хъӕу фосхъахъхъӕнӕг. Мӕ сӕрдарӕн фӕдзырдта ӕмӕ, дам, ды уал цалынмӕ уый рынчын у, уӕдмӕ йӕ ды бахъахъхъӕн. Мӕ йын топп дӕр радтой, хъримаг. Мӕ хъӕдрӕбын фос хызта, мӕ афтӕмӕй хъӕдӕй рацыдысты дыууӕ барӕджы, куыд ӕй дзырдта, афтӕмӕй. Мӕ куы ауыдтой Хадзымырзӕйы лӕппуйы, уӕд ӕй райдыдтой ӕхсын. Мӕй бӕласы аууон ӕмбӕхстис. Мӕхӕдӕг фехста сӕ ӕмӕ бӕхы фӕцӕф кодта ӕмӕ бӕх ӕрхаудта ӕмӕ йӕ бын фӕцъыл. Фосы дзуг та ӕнӕхъӕнӕй баззад? Дзуг ӕнӕхъӕнӕй баззадысты. Уый фӕстӕ суӕгъд кодта бӕхӕй ӕмӕ ӕрласта хъӕумӕ. Мӕ куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй уыдысты Налцыччы Госбанчы кусджытӕ ӕмӕ радавтой стыр ӕхцатӕ ӕмӕ ӕмбӕхстысты хъӕды. Иннӕ уый та зачъе фӕтарстис ма лыгъдис. Адон ӕхстой, цӕмӕй сӕ ма банымудза, уый тыххӕй. Мӕ уый тыххӕй хорзӕн радтой преми хцатӕй. Ӕмӕ дзы балхӕдта йӕхицӕн худ, йӕ фыдӕн дӕр. Стӕй байуӕрста хцатӕ хотӕн ӕмӕ ӕфсымӕртӕн. Ахӕм разындис уыцы рӕстӕджы гыццыл лӕппуйӕ. О, цыппӕрдӕсаздзыд уый афтӕ, уый гыццыл лӕппу нырма. Ӕмӕ куы ралӕг и, уӕд та хӕст куы райдыдта, хӕстмӕ ӕфсадмӕ йӕм кӕд фӕсидтысты? Иумӕ сӕ азы куы цыдис, уӕд. 40 фыццӕгӕм азы. Ӕртӕмӕссӕдз азы йыл куы схӕст, уӕд та уыд дыккаг уыд хъайтардзинад уӕд равдыста ӕцӕгдӕр. Уыцы хъайтардзинад мӕнӕ ӕртыккаг рейхӕй салдӕтты сӕдӕйӕ фылдӕр куы ныццагъта, йӕ уый тыххӕй ма радзур. Уый йӕхӕдӕгӕй куыд дзырдта, афтӕмӕй йӕ командир рота ӕмӕ командир взвода рацыдысты, уый размӕ разведка рацыдысты группӕ ӕмӕ рӕгмӕ цыдысты часмӕ фӕстӕмӕ. Мадон разысты, бабӕрӕг сӕ кӕнӕм, цӕмӕн афтӕ у, кӕм сты, зӕгъгӕ. Бахаудтой засадӕйы. Цъысым, о. Цъысым. Мӕ сӕ ӕхсын куы райдыдтой, Хадзымырзӕ загъта, размӕ цом, фӕстӕмӕ ма лидзут. Адон та цалӕй уыдысты? Хадзымырзӕ? Ӕртӕйӕ. Ӕртӕйӕ. Ӕмӕ лейтенант уый виппайды, значит, Фӕцӕф кодтой мӕ, ну, фӕмарди уый. Капитан дӕр афтӕ аззадис мӕ. Ӕмӕ иунӕгӕй баззад? Иунӕгӕй баззадис ӕмӕ дыууӕ автоматы уӕд систа мӕ райдыдта семӕ тох кӕнын. Мӕ сӕ цӕмӕй зыдта, цас ныццагъта, стӕй цас уыдысты, уый. Фӕлӕ уже тъук фесты нӕмгуытӕ. Уӕд ма йӕм дамбаца уыдис, мӕ дам ма дзы иу мӕхицӕн ныууагътон, мӕ дам уӕдӕ цӕмӕй ма бахауон уацары ӕгасӕй, уый тыххӕй. Уалынмӕ ӕрбаулӕн кодтой ӕфсӕддон нӕхи сӕ ротӕ. Мӕ куы рбахӕццӕ сты, куыд ӕй дзырдта, афтӕ уыд Хадзымурза. Ам дӕр ма махӕн куыст куы нал и, уӕд цӕмӕ ӕрбацыдыстӕм мах, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цас рӕстӕджы уыди, мӕн афтӕ иунӕгӕй цас рӕстӕджы цагъта? Иу сахатырдӕгӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ цӕфтӕ дӕр фӕци, ӕнхъӕлдӕн, уыцы? Цӕфтӕ та куыннӕ фӕцис. Ӕрӕм фӕсте-иу йедмӕ куы ацыдыстӕм кӕсагахсынмӕ, йедмӕ Терчы былмӕ, уӕд-иу йӕхи куы рабӕгънӕг кодта, уӕд йӕ фӕсонтӕ, йӕ шрамтӕ чи сты, уыдон бӕрӕг уыдысты. Цӕфтӕ дӕр уыдис, контузи дӕр райста. Фӕлӕ цӕфӕй дӕр ма уӕддӕр рахаста лейтенанты. Барис, радзур ма, Хадзымырзӕ хӕсты хӕст куы фӕци, уӕд цы куыст кодта, цавӕр бӕрнон бынӕтты фӕкуыста? Хӕст куы фӕцис мӕ куы ссыдис, уӕд райдыдта кусын профтехучилищейы директорӕй. Уым акуыста. Уый размӕ та йӕ бакодтой НКВД. Дезертиртӕ нӕ уыдис, бандитизм ӕмӕ уыдон ныхмӕ. Ӕмӕ уым дӕр семӕ тох кодтой, ахстой сӕ, ӕмӕ та уым дӕр фӕцӕф ис. Ӕмӕ та бахаудта лазаретмӕ. Ӕмӕ уӕд комиссовать скодтой, ӕмӕ уӕд райдыдта профтехучилищейы директорӕй. Уый фӕстӕ та фӕстагмӕ райдыдта кусын сельхозтехникӕйы материальный отделы хицауӕй по снабжению. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мӕмӕ гӕсгӕ мӕ Хадзымырзӕйӕ хуыздӕр дӕнцӕг зын ссарӕн у. Афтӕ йӕ цаутыл мӕ йӕ цардвӕндагыл афтӕ куы афӕлгӕсай, уӕд. Ӕмӕ Йӕ царды ма исты зындзинӕдтӕ бавзӕрста уымӕй, мӕнӕ хӕсты фӕстӕ ма йӕ йе нӕниздзинад фӕцудыдта, тынг фӕцудыдта? Ну, тынгдӕр уый тыххӕй контузи дӕр нӕ уыдис, стӕй уыцы цӕфтӕ кодтой сӕхи. Иу фарст ма дӕм ратдзынӕн, дӕхӕдӕг мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбон кӕм сбӕрӕг кодтай? Йӕ ды уыдыстӕм мах дӕр. Парады. Парады архайдтай. О, я внучка, ӕз мӕ мӕ внукимӕ ӕртӕ. Стыр бузныг, Барис, абон нӕм уазӕгуаты кӕй ӕрбацыдтӕ, арфӕ дын кӕнын. Нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыдис Советон Цӕдисы хъӕбатыр Милдзыхты Хадзымырзӕйы ӕфсымӕр Милдзыхты Барис. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ.